Kuinyɛ kɔn kuäär mi bi wec mi ja tëŋ bɛ mat ko bi mar bɛ loc thi̱n mar ci dɔ̱k ti. Kuinyɛ kɔn kuäär mi bi la̱th ni kuän kɛn pɛ nhiam dholi. Ɛ bi gaal a wä kä college. Ɛ bi gaal a thuɔ̱k kä gɔ̱a̱r kɛ degree. Ɛ bi gan lɛ tekɛ master, ɛ bɛ lɛ te PhD. Mama lɔcdɛ gɔaa. Bɛ lɛ te PhD, PhD ca jɛ kɛ la killer machine. Ala ji̱ PhD ni kɛ diaal ci kɛn a killer, la kɛ killer machine. Ko bi raan thuɔ̱k kɛ PhD bɛ wä näk ni wec, instead bi jaŋ ni wec ja tik, ko tik kɛ PhD. Ko problem jɛ ni rɛy ɣɔaa. Ala wo, ala ji̱n mi kui̱c ŋɔak. Dɛpdu ci pɛn a gɛr. A kɔr ci näk a wä dul gɔrä. Cin lan yɛn nɛ kä lar ni nɛ wut mi thil wä diaal thi̱n. Ca ciöt a lar kɛ. Ala wä näk kɛ rɔ kɛ gɔ̱a̱r, näk kɛ rɔ kɛ gɔ̱a̱r, ala gɔ̱a̱r cieŋ ci thuɔ̱k kɛ PhD cɛ dɔɔr cɛ woc. Ala wä nɛ kua nyɔr ni jɛ kɛ pi̱c gɔ̱a̱r. Ko bi na pɔl, ko bi ti jiɛk wä nɛ kɛ thuk nɛn ti go̱o̱l, ko bi gɔ̱a̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A wä bi rɔ liŋ kɛ human being ti kɔ̱kiɛn. Ci wä nɛ ca jiök päl kar cɛ guut dɔ̱ŋ. I̱ päl thok guut dɔ̱ŋ, i̱ ci bi ti mun guut dɔ̱ŋ. Kä cu cie muɔr nhɔk. Kä päl kɛ lia̱a̱, ci jɛn gɔ̱a̱ri. But nɛy tɛ̈thi̱n ti ci gɔ̱a̱r. Ala wä nɛ kɛ duaar kä cɛ ku rem ni dɔ̱k rin. Ko thilɛ education, thilɛ mi gɛɛrɛ. Ala wä nɛ nyuth ni ji̱ wä bi ruac kɛ thuŋ li̱nh mi di̱i̱t bi ku ruac ɛlɔ̱ŋ kä bi kua ji̱ tiɛɛl ni. Wecdɛ cɛ gɔaa, cɛn gɔaa ɛlɔ̱ŋ, cɛn jiɛk ɛlɔ̱ŋ. La thil ram manɛ ɛ ko̱k. Mɛ kuar. Bä raan la̱t wut kɛ ɣän ka̱n a dhɔm thilɛ gɛ ram jäl kɛ thil ram biɛ gɔny kɛ gaat cɛ dhoom. Thilɛ gat mi cɛ dhɔm ku mi cɛ dhɔm tɛ jɛn dia buar kɛ ku buar ci wi̱i̱ muɔ̱n wä cɛ dhɔm. Ɛn thilɛ dhoom, thilɛ gat cɛ nuɛt ti ca gua̱n kiɛn ŋäc. Bä raan la̱t duŋdɛ la̱t kɛ wä mi a thur lek. Ala wä bi ram cɔw rɔ te PhD. Ci cɛn kɛɛk ji̱ PhD ni kɔ̱kiɛn ku mi ci rɔ ji̱ kɛ la killer machine. Ala gɔ̱r kɛn death. Gɔ̱r kɛn death ɛ kɛn. Gɔ̱r kɛn death. Ala cik rɔ ji̱ kɛ la killer machine. Killer machine la mi la tek movie. Ala killer machine min ca tɛth kɛ ciɛ lɛ di la lat kɛ mi dan nɛ cɛ waŋdɛ par yom. Ala wä ba kul wä yɛn dɛr waŋdɛ. Ala wä nɛ jɛn cua kul nɛk kɛ jɛ. Kɛ puɔ̱nydɛ cɛ par yom jɛn ta̱a̱t yɛn. Killer machine. Kɛ killer machine. Ala wä thilɛ mi no̱o̱ŋ, thilɛ mi lät PhD di mi ji̱n dɔar. Ala wä forget about wä mi wi̱i̱ tekɛ PhD ti mi bi rɔɔdɛ gɛr. Thilɛ mi bi rɔɔdɛ gɛr bɛ ku jiɛk jiɛk lɔw. Kɛ wä bi wä pal na ni kɛ thuŋ li̱ŋ kä duŋ yɛn thok mɛ kärɔa dee gɔaa. Ala bi wä te mi ŋäc bi rɔ wiat te piny rɛ na wi̱i̱ mi ca wä cuak kɛ ji̱ di ruac ci ja̱ ŋäc ruac bä. Ala wä mi ca jɛ la̱th nhiam nath ji̱n kuäär kɛ kuäär mi ca la̱th nhiam nath. Ala wä walɛ mi cɛ ji̱ kɛ nɛnɛ nɛkɛ na kuäär dee na nɛkɛ nhial bi na thuɔ̱k. Ɛn kuäär kɛ kuäär a ruac wä lat i̱ duɔ̱ɔ̱r ci wä bi wiak bi ka̱ny wiak kɛc kɛ Baibol ci jɛn. Bi ka̱ny wiak kɛc kɛ dhom mɛ nath. Ala wä ci jɛn bi rɔ mi kɛ dɔk dɔk mi pek. Kä bi rɔ jek ciek wut dee thi̱n ji̱n kuäär kɛ nɛk na. Ala kuäär wä bi na nɛk kɛ thokdu kä bi na tëk kɛ thokdu kɛ mi ci wä la duɔ̱ɔ̱r wal lɛr wec duɔ̱ɔ̱r bi na li̱w. Kä mi ci wä lɛr wec duɔ̱ɔ̱r bi na tëk kɛn diaal mɛ ram mi thil hope bi te hope. But cu kua̱r mat kɛn kui̱ ruac. Kɛn a thil ŋi̱thä. Ca mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ ram mi ŋa̱cɛ thuɔk wath pal cay kä Ethiopia. Kä Nuääri kɛnɛ gat der yak ma jiɛk. Kɛ wun ti ci ruacni kɛ thuk. Mi cieŋ ci raan jiök ruacni kɛ 24 hour dee ŋɔ̱ŋ ni ji̱ ram mi ruac kɛ jɛ. Kɛ kɛn wun tin ŋa̱cä. But wun kɔ̱kiɛn ci ɣöö kua̱cä kɛ bat ɣöö cä kɛ nɛn kɛ ɣöö kuäärä ɣöö ba i̱ kɛk. Ɛ mi ci lar kɛ thokdu mi gɔaa mi ci la̱t. Kä ɣöö ba kɛk mi bä duɔth raar kɛ ti gɔw ti ci la̱t kɛ tetdu. Cikɛ ti ci la̱t kɛ lɛpdu. Mi ti ci la̱t kɛ kuäärä la ɛ mi ci la̱t mi gɔaa mi ci la̱t wi̱c jɛ la kɛ kuäärä mɔ. Cu wä nɛn ɛ näk ni na ci jɛn bi mɛ kɛ kɛk. Ci wut diaal thi̱n. Ala wä thilɛ kɛk nhiam Jesus Christ mi bɛ tekɛ kɛk nhiam nɛn cɛ puɔ̱t rɛy ɣɔaa ŋuam mi jɛn wä kut Jesus ba jiök mëë ca lat cu la mi jɛn tharä. Ala wä ji̱n thilɛ kɛk gɔaa ti kɛk jiääk. But nhiam nɛn ti cɛ puɔ̱t gua̱a̱m ba jiök kɛ His Excellency. Di wee Excellency näk nath. Ala min, ala word, ala stupid word pay kɛn jek. His Excellency Miss Elizabeth Chol Lam. Ala word mɔ kɛ nɔŋ ɛ word gɔaa, ci word gɔaa. Ci kɛn jek, ala wä ca Joe Biden kɛn ɛ gɔaa, ca lar His Excellency President Joe Biden. Ca cɔl nɔnɔ. Ala Joe, ca jɛ Mister President. Ko ca pal, thil ram pal nana. But gɔaa mi pal kɛn kua̱r. Ala kua̱r kä America gɔaa pal kɛn na. Ko kuany kɛ tit. Ala kɛn kɛ la̱a̱t nath ci na la̱a̱t kiɛn. But wec wut ɛmɛ a thi̱n Cikɛ rɔ lɛ la ku na la la̱t kiɛn kä kɛn kä la la̱t nath ɔ ji̱n mëë ji̱n kuäärɛ ji̱n ŋi̱i̱c ji̱n lɛ nath ci na la̱tku. Thilɛ jɛ nhiam Kuɔth i̱ bi na lɛ la la̱tku. Buar mi tɔ kɔrɛ puc ni nhiam Jesus Christ. Ala kuany ji̱ la lɛt ko ji̱n kuany jɛ la kuɔr ko bi na lɛt kä ko bi na ja tek. Kä bi na ja riɛŋ bi mar ja te thi̱n bi security bi ja ro̱ŋ. Ala bi lɔc na ja tɛth bi nɛ thil luaŋ kɛn diaal ɛ kɛn la gaat ku tem bi guic. But cu bi kulɛ ben wi̱i̱ kɔam. Bi nɛ thil luaŋ bi nyiŋ kɛn kulɛ mac mi ca la̱th kä Bible. Nɛy di mac kɛ cuŋ nɛn kä ti can. Nɛy di pɛc kɛ ni mɛn jɔɔni. Nɛy di mac kɛ ni kuak dho̱l thil gua̱n kiɛn. Riɛk akɛ nɛy lat ŋuɔ̱t ci muak kɛn. Mi jɛn a bi kulɛ bi lɛl wi̱i̱ kɔam thil jɛ rɛy Bible. Ɛ gua̱a̱th kɔ bi riŋ ben ci Kuoth wee bä kɔn lath ti ni kua̱ri ti ya kɔn bi pɛl kä. Kuenyɛ kɔn kuäär mi bi wec ja̱a̱tiŋ bɛ mat kɔ bi mar ben luɔc thi̱n mar ci dak ti. Kuenyɛ kɔn kuäär mi bi la̱th ni kuan kɛn pɛn nhiam dholi kuan kɛn pɛn. Ɛ bi gaat diaal. Ɛ bi gaat la wä kä college kɔ bikɛ thuɔ̱k high school bikɛ wä college. Ɛ bi gaat la thuɔ̱k kä gua̱r kɛ degree. Ɛ bi gat lɛ te kɛ master, ɛ bi lɛ te PhD. Bi mama lɔcdɛ gɔaa. Bi mama lɔcdɛ gɔaa man dapä. Ko man dapä ci lɔcdɛ gɔaa kɛ kuɔ̱ny gatdɛ kiɛ kuɔ̱ny nyaadɛ, kuɔ̱ny dapädɛ. Ɛ ti raar la go̱o̱rä bi jiɛn yɛn kɛ nhiam ci ɣöö kuar yaŋ ni gaat naath ja jiɛn ca käm ni kɛ pɛn kɛnɛ kuɛn. Ko bi kulɛ te rɛy ɣɔaa kual käm ni kɛ mac. Mɛc la wäk ni mac du mac dee thilɛ dɛy. Go̱o̱r ni dɛy kä dɛy te cikɛ dɛy te gɔw. Kɛ dɛy te jiäk dɛy te wi̱i̱ yuanɛ kä wrong place the wrong time kɛ wrong reason. Wi̱i̱ näŋ ruac wi̱i̱ näŋ wrong person. Bä näŋ ciek kɛn gat kɛ wrong reason kä wrong place the wrong time. La wrong ni la la dɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛn diaal kɛ ti cia ciokiɛn bi raan ko raan ciɛ wä bi raan näk ci duer. Näk ɛ bat näk ɛ ŋuɔ̱t. Ɛn mi ca raan näk ɛ bar cien dee jiök cu bar näk, none of my business. Kɛ ɣöö jɛn ɛ tuɔɔk muc mi thil kumɛ ba ŋak näk ŋak ba ŋak ŋɔk näk ŋak. Wee dɛ kä America guamɛ jɛn ci lɛt ɔ. Mi ca raan näk ci raan du col. Kumɛ bɛ raan du col ɛ jɛn. Bɛ lät kä ram bɛ ram dan ci raan näk bɛ nyuɔ̱r wi̱i̱ mac. Kä America gua jɛn la lɛl kɛ. But wä jiath ala wä thilɛ mi ala wä mi ca yi näk. Wa ci ku yar jɛn ci la gua̱n duno ji̱ ram ca näk bi ram dan ci raan kul näk bi dun la kɔk kɛ motorcycle. Ki bi na kɔk kɛ thubin cal bi̱i̱t. Puɔ̱t ni kuän diaal. Jäl jɛ raar ci kɛc ni jiɛc raar kä pay raan näk but wee ra gua̱n mi ci raan näk. Ala la gua̱n wä nak ni ji̱. Wee ra kä America gua̱a̱m cɛ rɛy ɣöö mi cia nyieny raan kä ci raan puɔ̱t gua̱a̱m ni a puɔ̱t kɛ ni ji̱. Ko bä ji̱ ram ci raan puɔ̱t bi nyuur wi̱i̱ mac. Ko bä jiök ci thil i̱ ruac ko ŋi̱c jiɛ ram mɛ pa̱ny ɣöö puɔ̱t yɛ kä bi nyieny kɛ jɛ. Ala wa ji̱n kiɛ lɛr. A violation nɔmɔ ala wa ci human right ci violate ko ci right ɛ ci woc raan ko raan dual kɛ ji̱. Cɛ ko̱ru cɛ bi luäŋ ɛŋu go̱o̱r ji̱ bɛ nyieny ram thil luaŋ ɛ wa̱a̱. Ɛn ku abuse ni ji̱ di ko gui buɔ̱m du la ci buɔ̱m power abuse. Ala buɔ̱m mi kul te ji̱. Bi ram mi dan thil luaŋ bi kul yak kɛ jɛ nɔmɔ cualɛ power abuse. Ala wä la yɛ guic ala ram kui̱ ŋɔak ko ji̱n mi ti buɔ̱m ala buɔ̱m du. Ala wä jɛn a tëŋ ni na. Ka a riɛŋ ni na. A jaŋ na jaŋ maar a muɔc na pɛl kɛn ŋäc ŋuani. A jaŋ na kä nyuur na ci put dɔɔr mi ti buɔ̱m. Ci buɔ̱m mɛ. Ala buɔ̱m ca na ɣöth kä refugees camp ni. Ala kul ɣä näk kä wrong person ram nan thil tet bi kul ɣä näk. Kä thilɛ luaŋ ram nan thil luaŋ bi dun kul cam bi kul cam cɛ ko ŋäc ji̱ thim bɛ thiec cɛ dun cɛ luaŋ thiec ji̱ kä ji̱n. Mi cam dun a mat ikɛ ni dun kɛɛl ŋäc ji̱ nɛnɛ nyuuri wi̱i̱ mac ko ti buɔ̱m. Wec ga̱a̱r ya thin jala kɛ tɔ̱ thin bal wec kä America gua̱a̱ ca lɛl. Ala nɛy den thil luaŋ kala tɔ̱ ruɔ̱n tɔ̱. Kä America gua̱a̱ nɛy den kɔn thil luaŋ. Ɛ kɛn tɔ̱ ruɔ̱n pal kɛ ni kɛ wi̱c in gua̱a̱. Ko la wa women first. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ala wä mɛ no̱o̱ŋ ɛ wä nɛnɛ canɛ kuäär kuany. Ko ɛn kɛn la muaŋ thil Bible kuën na. Ram ɛn ram ci ben kä la video gua la ŋäc ni jɛ wä ɛn lat ni nyin wee dan thil ko ɛn bä thil ram dual ɛ yɛ. Ala wä ko ɛn thil ti jiɛk ti cɛ kɔn lat la bä rɔ kul bä rial kä. Ti ni car munh rɛth thin cikɛ ti jiɛk kɔn lat bä rɔ kul rial kä ɛn thil mi cɛ kɔn lat thil dɔr mi cuan a dhɔm. Ala thil gat mi jäl kɛ. For your information. Kulɛ wee cu lam ti gat mi a dam mi ca guan ŋäc. Kɛ kui̱ tuarɛ dɛ no. Ala thil ram kɔakä. Ko ŋäc yɛn ɛ ɣän mi cɛ ben kɛ area ti lokä kɛn diaal. Mi cɛ kɛɛl tuɔk la ba kä kɛn diaal. Mɛ ram tɛn gua̱r mi tɔ̱ cɛ bɛ dɛk. Ala ko cikɛ tuɔk ɣän. Cikɛ tuɔk ɣän ti ti cakɛ tuɔk. Ram mi nɛy ti kɔn cikɛ tuɔk cikɛ rɔ bi kulɛ ɔ pal piny. Ɛ kukɛ rɔ lɔ pal piny kɛ nɛy ti gɔw. Ala wä liŋ wee ra guam kä America la yɛ jiök ɛ ci bi, you not gonna get away with it. Mi te mistake mi ci lɛl, you not gonna get away with it. But mi ci almost got away with it, ba ji̱ kac. Ba ji̱ käp. Wee da guan thil ram mi ku get away kɛ duɔ̱ɔ̱r mi ca la̱t. Ba ji̱ kulɛ get away kɛ jiɛn ɛn ɛ ci rɔ jek bi kulɛ ba̱ny cuɔl am duɔ̱ɔ̱r ɛ ci la̱t cieŋ i̱. A la thil ram mi ka̱n duɔ̱ɔ̱r ram rɔ din wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ni nhiam Kuɔth. Ca duɔ̱ɔ̱r ram dɔ̱ŋ mɛ duɔ̱ɔ̱r. A la mi ci duɔ̱ɔ̱r ca ciek du mat thi̱n. Mi ciek duɔ̱ɔ̱r ca wun mat thi̱n kɛn ga̱a̱rkɛ. Kä wee da guan kä America kä jiɛn ta̱a̱ ŋuɔ̱n kɔ mi dan kä Nathir. A la wä nɛ mi lar ba ŋi̱i̱r a dɛ ɣän a bä ben cieŋ a ca ram a ka̱m duɔ̱ɔ̱rɛ. Wec ɛmɛ bä jiɛn thi̱n bä luny jɔk ni cieŋ a ca ram a ka̱m duɔ̱ɔ̱rɛ. Ko ba yiɛŋ kɛ duɔ̱ɔ̱r dämuɔthu. Kɛ duɔ̱ɔ̱r muɔthu. Kɛ duɔ̱ɔ̱r gat ruacdu, gat nɛɛru, kɛ gat muɔɔl len kɛ mecdu. Kɛ raan wecdun. Ci kɛn te wee da guan. A la duɔ̱ɔ̱ru. A la wä kapä kɛ dɛru. Wi̱i̱ ci ɣöö thi̱n ɔ mi bi rik wä thuɔ̱k a guic jiɛ dɔ̱ŋ bi rɔ rialikä gua̱a̱ mi bi ciöt wä rialikä. Bi a lɔ lat i̱ kɛn ji̱ wec mɔ. But gua̱a̱ ta̱a̱ thi̱n ɛ ca ka̱ny ni kɛc thi̱n. Ɛn ciɛn a mak ji̱ ka̱ny ni tekɛ riɛk ɛ. Ɛn nhak ram mi ji̱n gua̱a̱n dueer bi rɔ pal piny. A la bi ciek kiir bi rɔ pal piny. But cu bi kula gua̱n dueer bi rɔ kula rialikä kɛ ciöt nath. You not gonna get away with it kä nhiamdɛ, you not gonna get away with it. A la wä ta̱a̱ wecdɛ wec ŋuɔ̱n ci wec lɔrä. Wec lɔrä la wec ni te ji̱ kɛ ba min ji̱ kɛ lät kɛn dueer 24/7 kä wa mi piɛth kɛ näk. Kä ram a thil duer, kä ram a thil duer pa̱a̱rä kɛ. Ram a ci raan näk, ram a kɛ raan näk pɛr kɛn. Ram a riäŋ a jiɛn mɛn ni diaal ka riäŋ ni. Thilɛ kuäär mi bi ruec kɛ puɔth kɛ buɔ̱mdɛ. Wec ciɛ wec kɛ kuäär, wec ɛ wec kä kɔn diaal. Lɛn la bit kɔ dil kɛn ruec. Wec ɛ wec kä kɔn diaal, mi ɛ Kuoth di̱i̱t tëk. Ɛn ran kä kɔn bɛ ruec. Kɛ kɔn diaal, kɛ kɔn diaal, dan thilɛ kingdom. Thilɛ kuäär mi bi ruec kɛ puɔth kɛ buɔ̱mdɛ. Kɛ wec ciɛ wec kɛ kuäär, wec ɛ wec kä kɔn diaal, mi ɛ Kuoth di̱i̱t tëk. Ɛn ran kä kɔn bɛ ruec. Kɛ kɔn diaal, kɛ kɔn diaal, dhɔran thilɛ kingdom. Ala dhɔran thilɛ kingdom. Mi tëëk ram mi ci rɔɔd jiäk jiɛn ni tëëk kingdom ba dɔk ma pɛl kɛ tuɔtdɛ. Thilɛ kuäär mi bi ruec kɛ puɔth kɛ buɔ̱mdɛ. Ɛn ni mi kuäär, no, ci jiäk thuŋ ruecä. Ca tuarä nɔmɔ ca tuarä gɔaa lɔ̱ŋ. Ban mi nhɔakä wä dikä la ca kä thi̱n. Thilɛ mi cal wä ci tuarä ruec dirɛ mɔ cɛ dirɛ cak dirɛ niw. Ɛn a time ɛn a police. Thilɛ kuäär mi bi ruec kɛ puɔth kɛ buɔ̱mdɛ. Ruec mi kuäär mi ci gua̱a̱r thuɔ̱k bɛ jiɛn bi radɔdiɛn ben. Kiɛ mi ci ti gɔw la̱t, mi ti gɔw ti guic ti cɛ la̱t ti leny ɛ. A guic jɛ dee ka̱m ruec rɛw dɛm bɛ cuɔ̱ŋ ba nyɔk kɛ bo̱o̱t. Wee wi̱n bä rɔ nyɔk ɛ ruec. Wee wi̱n bä rɔ nyɔk ɛ ruec ko ti ŋuɔ̱ni. Ko ti ŋuɔ̱ni. Mi guic jɛ. Guic jɛ la ti nyaŋ ti gɔw ti cɛ la̱t ti dee luɔ̱c wi̱i̱ kɔap nyɔk. Bɛ ben ba nyɔk ɛ kuny. Ko ti rɛy ŋuɔ̱ni. Mi ci wecɛ kuany. Thilɛ ɣöö ɛ lo̱k col amɛ. Mi ci wecɛ kuany. Ba luɔ̱c ni bɛ luɔ̱c wi̱i̱ kɔam ko ci wecɛ kuany. Ban kuany rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ nyuur ɛmɔc. Thilɛ kuäär mi bi ruec kɛ puɔth kɛ buɔ̱mdɛ. Ɛn mi kuäär mi la rɔ a tɛth naath. Mi la rɔ a tɛth naath dee mun ŋuɛny bɛ tɛth. Ɛ ba dec dee mi la rɔ ŋuɛny mun wath nyi ca̱a̱r dhɔrä. Bɛ mun kulɛ ŋuɛny i̱ cu lam ni ko̱rä bɛ luaŋ ko̱ ni mun cieŋ gua̱n ɛmɛ wath nyi ca̱a̱r ŋua̱. Bɛ ŋuɛny bɛ tɛth kɛ dec ni thi̱n. Ey, ala dee pal jɛ. Dee pal ko cien ko̱rä dee luaŋ ko̱ la rɔ da ŋuɛny mun bɛ dec dee bɛ tɛth. Ban mi ŋɛɛ jɛ dec dee ciɛ tɛth kɛ mun bɛ ŋa̱c nyuur ɛmɔc. Ɛn ni mi kuäär mi la rɔ a tɛth naath, mi la rɔ a tɛth naath dee mun ŋuɛny bɛ tɛth. Ɛ ba dec dee kiɛ kuäär mi la rɔ a ri̱th thac bɛ mun bɛ mbee, mi la rɔ da ri̱th thac bɛ mun bɛ kap. Dee kulɛ pal kɛ mi ci na jäl kɔrɛ dɔ̱ŋ dee jiɛn bɛ ɣöth bɛ mun kap. Dee kulɛ köök, dee kulɛ la̱a̱ŋ kɛ mi mun kap. Dee na lɛ lɔ̱n duɔth baaŋ. Ban mi thilɛ mun mi kap ɛ nyuur ɛ wi̱i̱ mac. Bɛ ben cäŋ bɛ ben jiɛn, cäŋ bɛ ben jiɛn kɛ ben ji̱th kurac bɛ ben jiɛn. Mi cɛ airport. Ti ram ciek jiök nɛnɛ ala wec wut mi ni a thin Kiir Mayar cɛ wee i̱ cuŋ rɔɔdɛ nyɔk. Cɛ wee kɛ bä bor kɛ jɛ kɛ puɔ̱ɔ̱dɛ. Thil mi dɔ̱ŋ. Bä bor kɛ jɛ. Ɛn Kiir Mayar bä bor yɛn kä America ŋuak kɛ puɔ̱ɔ̱dɛ. Ko min dee Kiir kuany jɛ rɛy wa ɛ ji̱th dee jiök kiɛ Ŋundɛŋ kiɛ Mamɛr kiɛ Dɛŋ Tɛth kiɛ Jawup. Ram ɛ dee jiök bon kɛ Kiir ŋa mi ci dual kä ɛ dual. Ɛ dual ko thil ɛ dun mi gɔaa mi cɛ la̱t. Mɛ ti wi̱i̱ kɔamɛ. Kä thim mi gɔaa mi bɛ la̱t. Kä thim mi gɔaa bɛ mi la̱t. Ala ci thuɔ̱k ni ci gua̱a̱r cɛ pa̱a̱r. But kɛ ɣöö puɔ̱rɛ bä bur kɛ jɛ. Thil a choice. Bä bur kɛ jɛ. La a thil car mun mi la ruac kuɔth na ciɛ ran ciɛ na kuth mi bi ŋa̱c bä thar dɔm mac pɛl kɛ tuɔtdu. Cien jiɔn yɛn ɛ guir jiɔn ram mi a thil. Jiɔn ram mi a thil ciɛ ram mi gɔaa an ca wä guir kɛ bä gɔaa. Mi ci ran jɔr nɛnɛ ɛ cäŋ wi̱i̱ lat kɛ Baibol wa Kuɔth la ŋa̱c jɛ lat nɛ bä thar dɔm mac pɛl kɛ tuɔtdɛ. Ca ciɛ ram gɔaa. La kɛn ni dit gɔaa. Cien ciɛ ran päl kä ko mi ciɛ ran päl kä bi na piith, especially ɣän diɛl kä Nathir thil ram mi kɔkä. Ala di mi ɛn ja̱ŋ mi ba gaa ja̱ŋ di na kuuk, mi ba lɔɔkä di na kuuk, mi ba kä jɛpɛ di na kuuk, mi ba tɛt, mi ba bɛr, mi ba ja̱a̱n di na kuuk, ba dee la diɛl lɔ nyuun a wi̱i̱ mac. Nyuun a wi̱i̱ mac, thil na wi̱i̱ mac. Nyuun a wi̱i̱ mac, thil na wi̱i̱ mac. Nyuun a wi̱i̱ mac. Ɛn nyɛ dilä. Ciɛ ram gɔaa. Ɛn ca guir kɛ bä rɔɔd lot. Mi lɛ raan wee dɔŋ raan luaak Kuɔth dɔŋ bä raan päl kɛ pa̱a̱tɔr, ciɛn kɛɛk kɛ pa̱a̱tɔr. Mi kɛn pa̱a̱tɔr la mɛn dhom ti ciɛ ruac thi̱n. Kä mi kɛn di kɛn ti la ka la kɛ ba raan gɔaa. Gat ŋak. Ala kä ba i̱ dhɔm kä ji̱n ti tëk cɔwdu kä te du kɛ cɛ kä lom ji̱ wut dɔ̱diɛn. Ɛn thil ram luɔthä. Luɔthä ni Jesus Christ. Ala cien ji̱ yɛn ɛ guiɛ ti ram paran ɛ yɛ ko jɛn paran ɛ bɛ ŋɔaŋ bɛ ciöt ɛ dɛ thi̱n cɛ bi nyɔk bä than dɔm mac pɛl kɛ tuandɛ. Ala bɛ wä ji̱ yɔm video bɛ wä guiy yɔ. Ko la video ni ka la bɛ rɔ pal piny video ni ka ben guiy bɛ ko lɔ ruac. Thilɛ kuäär mi ruec kɛ puɔth kɛ buɔ̱mdɛ. Thilɛ kuäär mi ruec kɛ puɔth kɛ buɔ̱mdɛ. Ala thilɛ kuäär mi ruec kɛ puɔth kɛ buɔ̱m. Wec ɛ ta̱a̱ thi̱n. But Kiir Nyiɛl Diɛŋ. Ɛ jɛn bi ruec kɛ buɔ̱m kɛ puɔ̱t ɛn na. Thil ram biɛ mɛ jiök ɣän. Tëë kuɛ car muth ɣän te thi̱n cɛ jiök. Ɛ ji̱n lɔm ni ruac ni ji̱n kɛ mal. Lɔm ni ruac ni ji̱n kɛ mal. Ko cɛ, ko lɔm jɛ Kiir. Cɛ jiök nɔ. Ala ca ikɔ lɔm Kiir, Kiir nyɔk luɔm. Ɛn thilɛ gat mi jäl kɛ ɣä Kiir. Ala thilɛ mal mi latdä, thilɛ mal mi latdä kɔn gua̱n dueer, thilɛ ji̱ nhiam Jesus Christ. Ɛ lam ni ruac kɛ mal cɛ puɔ̱c. Bia cuɔm na mal ji̱ nuɔp lɛɛr. Riɛ kä mëëdan la palä kɛ lak bar bɛ thar a tiɛn nhial i̱ nyieny na kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ tɛl lɛl a lop ji̱ lam na ruac ni ji̱ ŋa mal. Kä ruac kɛ mal, mal kɔn ŋa thilɛ dhom däm cim, thilɛ dhom däm tɛr kɛ Africa. Thilɛ dhom däm tɛr kɛ. Ɔ la cɛl kɛ di ji̱ Bentiɛw kä la kɛ thok ji̱ Bentiɛw nhak a jɛ lɔŋ. Ala thilɛ luɔm däm tɛr kɛ Juba. Thilɛ dhom dä kɛ thok ji̱ kɛny duar mi tɛr kɛ mi nak kɛ nuɛɛri. Thilɛ mal mi latdä. Ala mi tëë dhom däm mi kual tɛr. Dee kulɛ wee riɛk, ci riɛk ca däk ji̱ num mi kuän ja ji̱n däk wee mar diaal dak. Ci wi̱i̱ diaal luɔc dɔɔr ɛ duŋ cu lam. Dee kulɛ tɛr luɔp luɔp. Dee kulɛ tɛr luɔp luɔp. But thilɛ dhom däm tɛr kɛ. Thilɛ luɔm däm tɛr kɛ thok ji̱ Bentiɛw. Can thok ji̱ Bentiɛw gɔaa lɔ̱ŋ ŋa̱c. Nhak a jɛ lɔ̱ŋ a language mi gɔaa ko ruacda kɔn ji̱ käny Kiir. Ala kɔn ji̱ käny duaar, ji̱ käny cieŋ kɛn gɔw rɔ ko cik duɔth kɛ ji̱ Bentiɛw. But kɔn ji̱ käny duaar, ala ruacda ɛ something else. Ala ɛn kä ruacdä, ala ruac kɛ rɛɛdɔ. Ba naŋ kɛ thɔc kɛ nɛ yɔm, wi̱c jathin cɛ la thɔc kɛ nɛ yɔm nan kamdiɛn la tëë pi̱w. Kä tëë rɛw mi ɛ tɔt. Mi ɛ tɔt cɛ ku jiɛk, ci cup ko pi̱w kɛ ko ɛ tɔɔr. Mi ɛ cakɛ ruel la nyuur mac. Ala ci cup. Ko la tëë ŋuɛny kä tëë rɛw kä thilɛ pi̱w, kam yɔam kɛnɛ thɔc, thɔc kɛnɛ yɔm. Ɛ jɛn ta̱a̱ ruacda ba naŋ kɛ thɔc kɛnɛ yɔm, ba naŋ kɛnɛ thɔc kɛnɛ yɔm, bɛ tha̱a̱ŋ nath ɔ ji̱ kɛ ci li̱w, bɛ kulɛ bän pɛn gua̱a̱dɛ. Ba kulɛ wä kä ruac ɛmɛ mi jɛn ni gua̱l lat ɛnɛ ci ca lat ɛ te ŋak thi̱n wäl. But kɛ ruacda ba naŋ kɛ East kɛnɛ West kɛ Central, bɛ buut thi̱n, bɛ wä ben ni thaar, ɛn la ŋuɔk yɛ thi̱n. La ruac ciɛ nɛr dä, ruac ji̱ Bentiɛw. Thilɛ kuäär mi bi ruec kɛ puɔth kɛ buɔ̱mdɛ. Ala wä mi ti ram lɔ dɔ̱ päl piny mi ci dual kɛ Kiir dɔ̱ŋ ben na ben ko̱o̱k thil ram kɔakä. Ko me kɔn na ɛn ca ɛn jɛn a gɔaa kä ko ɛn ka rɔɔdɛ kɔn mathin me dan jɛn a nhɔakä lɔŋ kä. Ko ɛn duŋ cä kɔn tuŋ tuɔk ɛn ɛmɛ kä bä kulɛ ben dual kɛ jɔak dee lo̱k lo̱k jiɛk. Cäŋ a la video mɛ ca dian nɛn kɛ thi̱n. Ko lo̱k jɛ bä duɔ̱t tuɔk kä bɛ wä päl. But nɛy dee ci ku tuk ku kɛn la päl. Ba ku mi jiɛk ruac nɛ kɛ mal ku la mal ŋa. Ɛ dhomdu, dhomdu meth. Latdä mɔ. Thilɛ dhomdu mi latdä. Ram mi dhɔm mi kɛ cɔwdu bi ruac ni kɛn ɛn thilɛ mi naŋ a thi̱n a ki̱th mɔ ci ki̱thä. Kä mi ci dhomdu bini, ci bini kɛ biɛtdu. Cu rɔ der thi̱n. Cu rɔ der, cu rɔ der thi̱n. Ɛ ti ram ruac, ti ram ruac kɛ jɔkdɛ. Ti ram latdä. Ko cɛ lat kä la video. La nɛ ruac kɛ mal. Cɛ ruac kɛ mal. Mi bua i̱ jiök Kiir mɛ tɛn mɛ nak kɛ gaat Jinub mɛ nak kɛ dhɔ gɔl Nuäärä mɛ. Kä ci Jinub nyɔk kɛ dop, bi ka̱r nyɔk kɛ dop luaat. Ciɛ COVID-19 ni duŋ cu lam lɛr yɛ bä Kiir thiec. Mi wee duŋdä bä wa pol ji̱ bä lɛl. But mi ci duŋdä. Hey. Ala ji̱th kɛnɛ Ŋundɛŋ bi kɔn ji̱ wi̱i̱ mac bänä kun yɛn ciaŋ bɛ rɛ dɛy. Kɛ ɣöö ci dhomdä tɛr kɛ mɔ. Kä mëë kɔn mëë thɔɔl yɛ, ji̱n mëë kɔn tuɔm mɔ bi̱i̱m pɛlɛ mɔni. Ɣöö ti gua̱c thar ri thin yɛ thurbil. Cien thɛm bä la̱tdi. Ɛn ɛmɛ thil ɛ riɛk. Kɛ ɣöö tuɔk yɛn, kua ji̱ ɛ kɛc. Mëë na kɔn ɛ kun puɔ̱ny ni nɛy na läŋ. Ɛ tɛɛni, ɛn jɛn na läŋ ɛ yɛn. Mɔ kɔn mɔ cu lam mɔ nɛy rɔ mat ɛ kieth cɛ bi gɔaa. Gɔaa ni wä nɛy ri ci mat thi̱n ni mi. La liŋ ni wä cu lam. Tëë nɛnɛ, cu lam i̱ ja̱ŋ. Kä thilɛ gan ja̱a̱r mi jäl kɛ. Thilɛ boyfriend jäŋä. Thilɛ mal in mi la ja̱ŋ. Ka̱n mɔ wä wecdiɛn thilɛ friend mi bun dak la dak ko yi na yi̱th a ben dap kɛ ɛn kɛ ko ba ben nyier kɛ tuarä. Ba ben dap ni gua̱rä mi ta̱a̱ thi̱n tɛɛ nɛ a kua jiɛ kɛc. Kɛ ca mɛn go̱o̱r gua̱r mi ta̱a̱ thi̱n. Ji̱ la lat ɛn mɛn rɔɔd cien mat kɛ ki̱th ŋuan mat kɛ ki̱th cien wä päl kɛ ɣöö duɔ̱r mi cɛ tuɔɔk cien päl. Ala bi ji̱th ɛ ben jiäk ala wä mi kɛn jiɛn ki̱th wi̱i̱ kɔam bi raan a ŋäc wä mi cɛ ben kä la video. A jiɛn kueth kɛ Kiir kɛ wä ci wec da̱k. Kɛ wä bä kac rak kɛ wä ta̱a̱ dɔɔr ɛn a wec. Ala muɔ̱n ɛ loc jɔkɔn ɛ buay rɔl nyaŋ bä biɛt a lek ciɛ car muth ti biɛt. Ko mi dan a kɛn a rɔl. Ɛn tɛmɛ cikɛ loc kɔr kiɛ cikɛ biɛt a lek. The same thing to me. Mi wä a loc kɔr kiɛ wä buay rɔl nyaŋ wä lat a kui̱ jiɛ mal a ciɛ kac. Ala wa loc kɔr kiɛ bä ci wä biɛt. Thim bä la lat. But tɛmɛ ta̱a̱ dɔɔr. Ɔɔdɛ. Ala ji̱n ti gua̱c thar ni thi̱n yi thurbil. Ci wä kɔr kiɛɛr ben ni lik. But kam ŋuɔ̱t dɔɔrɛ bä ruac. Kɛ lat gaar in cual ŋa̱t mɛn jɛn nɛnɛ. I̱ yɔ mi wi̱i̱ ben yɛ bä biɛt, but mi wi̱i̱ jɛn bä ruac lɔ tok. Gat ria̱th thi̱n mi tekɛ muk mi a thi̱n. Mi dhol bi lak mi wan ca̱a̱n mi a thi̱n. Dual a gat rɔ diɛn thi̱n cɛ go̱r jiök mi ci ben bä biɛt mi ci jiɛn bä lɔ ruac jɛn ta̱a̱dä. Ala wä bä ruac in tɛk kɛ wä ka̱n wä kɔr kiɛɛr. Ala cien nyuur wi̱i̱ ma̱a̱c. I̱ yɔ mi wa̱a̱ kä Jubɛ bä wä cia wec gua̱a̱r a cä ben kä Jubɛ nyuɔ̱ɔ̱r ma̱a̱c. Ko cä ben kuɔr kui̱ nhial ŋuäk ala bi kɔn bi cua̱k kudhan kɔn dial cun tɛc cɛn go̱r ba jiö palä cɛn bi palä ŋuɔ̱t dɔɔr ko la param cu dee wec. Ŋuɔ̱t dɔɔr ŋuɔ̱t ɔɔdä. Kɛn nɛy ni wä rɛy nɛy latdɛ mal kacä mal kacä. Ko Junub Thudan thilɛ mal yathin. Ala wä nyin kɛ pik kɛ liw. Ala mal thil kuän ci mal ni mal mi te kuän. Cɛ lar gɔaa mi tekɛ dɔɔr yɛ duŋ kuan kä Junub thil mi dɔ̱diɛn. Ala ɣöö duŋ kuan kɛ ɣöö ci kuan kä rɔ a kuan nɛɛni diaal. Kuan nɛɛni diaal nɛy diaal a kɛn duŋ dee duŋ kuan jɛn tekɛ dɔɔr kä Junub Thudan kɛ ɣöö ɛn thilɛ problem. Cɔwdä tëë PhD kɛ kɔn ji̱ Nathɛr kɔn diɛl Nathɛr kɔn ci nyi liɛth. Ala ɣöö thil nɛy riɛk cäŋ kɛl. Min ɛ cɔw ji̱ ka̱m kɛ nɛy Nathɛr. Dee mi̱th. But kuan nɛɛni diaal yɛn a göörä. Go̱o̱n ni kuan mi ro̱ŋ ko̱o̱r kuan ca ko̱o̱r kuan ŋa̱c a gua̱a̱dɛ ŋa̱c a gua̱a̱dɛ ti thi̱n jakä ni ɛn gua̱a̱ kuan a kuan thɔk Thudan jakä ni ɛn gua̱a̱ kä White House. Mi dee ka̱m raan ca bi ka̱m Kiir. Go̱o̱r kɛ ni kuäär mi dɔ̱diɛn liŋ li̱th ko̱o̱r Kiir cɛ naan nɛk ca thaŋ cin. A wa a bä mi gua̱a̱ ni cu lam lɛl ŋuɔ̱n cu lam ko̱o̱r cu lam cɛ liŋ la ruac ni jɛn ni nɛ lat a duɔ̱ɔ̱r Kiir. A la wä cär mi thil ram mi cɛ näk. A jɛn te kui̱dä mɔ ɛ cu lam no̱o̱ŋ a jɛ wi̱i̱ kɔam bä yɛ luɔc kɔn dun a liŋ li̱th mi yɛn ci yɛn cu lam go̱o̱r bi ji̱th kɔn jɛ wi̱i̱ ma̱a̱c. Ala cien luɔc gua̱a̱r cien luɔc rɛy bɔth. Kä ŋa̱c gua̱a̱n te kuän thi̱n. Ala no̱o̱ŋ kɔn gat rɔ̱diɛn cuɔt mi tuɔk a ciöt kɛ ɣɛy mi dɔ̱diɛn kiɛ tuɔk kɛ kɔaŋ kiɛ gat luak kiɛ dɛŋ a no̱o̱ŋ a kiɛ wuluny kiɛ pak gɛn a mum kiɛ dɛŋ wi̱c ya̱ jak. Kiɛ wur cal tɔk mi thil ko kɛn ciöt kɔn kɔn Junubin. Ala kɛn ciöt kɔn te thil lɔt te ɛ mi tuɔk kɛ ɛ kɛ ŋu kɛ wu kɛ something. Ɛ ram kɛn no̱o̱ŋ ɛ kɛ ba kuan cu luɔc jɔk bä cu luɔc jɔk bi rual cu thuɔk. Mi tekɛ dɔr duŋ kuan. Cɛ lar buay rɔl nyaŋ gɔaa cɛ jiö duŋ te kuan thin tɛ ŋu dee yɛn Doctor Simon dee yɛ lip kä Jubɛ. Dee yɛn wi̱i̱ a lät dee wi̱i̱ kal den yɛ wi̱i̱ a lät wi̱i̱ kal nɛ mi te kuan thin kuan mi te thin mi te Kiir kɛ kuan. Ɛ ŋot yio̱w South Sudan thin ɛ ŋot kɛn ala wä nɛ kɛ 150 pound kɛ 100 dollar. Ɛn yɔ̱ŋ ŋut dee lɛl dɔɔrɔ. Ko nɛy diaal ka thi̱n riɛŋ kɛn ro̱ŋ nyinkiɛn mi kual lɛ rɛy ruɔ̱p ŋu thaar ruɔ̱p ŋu lɛ al thi̱n rɛy ɣɔl rɛy mukni kɛn luɔ̱ny. Ŋut dee wä lɛ rup thi̱n mi dee lɛ rup. Ko kuän jath thi̱n ro̱ŋ kɛn nɛy diaal thil ram go̱o̱r duŋ ŋak thil ram go̱o̱r kuäär ŋak thil ram go̱o̱r kɔm ŋak thil ram cuɔ̱th wec ŋak kɛnɛ ŋak thil ram gaat kɛ ŋak thil ram kuɛth kɛ luth ko luth ala kuän jɛ no̱o̱ŋ luth. Ala kuän ɛ jɛ kɛ luth ɛnɛ. Cuɔ cɔl ca ka live bi kueth lɛ. Ci wut ruac ciöt mɔ. Lo̱k yɛ lɔŋ ca cɔl live video. Ala wä kuän ɛ jɛ no̱o̱ŋ luthɔ, jɛ no̱o̱ŋ buɔ̱mɔ, jɛ no̱o̱ŋ tikɔ, jɛ no̱o̱ŋ jɛn tɛɛ lɛɛnɔ. Ɛ jɛ no̱o̱ŋ marɔ ko bi na kula maar. Dhiec ɛ ti mi ŋäc ji̱ thilɛ kuän dee wec cikɛ bi te thi̱n. Ala wä ɛn cu lam di rɔ no̱o̱ŋ na ti bä kɛ ben jiök bia dhɔr kä thilɛ cay bä ka̱m kɛ. Kä dɔŋ a jɛn dee ka̱m gak dee na nhɔŋ nɛy mi ji̱n wä wi̱i̱ dhɔr cu lam dee jiɔni ji̱ cä jiɛn cäŋ. Cɛn te cäŋ ko lo̱k ɛ bi ben mi̱th. Ala wä te nɛ thilɛ maar ci kɔn maar. Jɛ riɛk ɛn wä. Mi tekɛ dɔɔrɛ duŋ kuan. Mi la ran wä dɔŋ wä ca dhɔm ɔ Kiir. Kiir Mayar thilɛ gat i̱ cɛ da̱pä. Ka̱n mi nɛn ni mi dap kɛ. Kä thilɛ gat mi da̱pä ɛ ba̱pä dä cɛ mi kuɛn. Ala ɛ duŋ kuan ko ca kɔn ca wec ti kädɛ kä ŋa̱c ɛ gua̱a̱n te kuan thi̱n kä ku nɛy diaal ku nɛy ji̱ South Sudan kui̱ kɛn mi la dee kui̱ kɛn nɛn nɛ yum mɔ kɛ nhial ɛ duŋ Kiir kɛ lɔŋ ɛ duŋ ɛ guɔ ta̱a̱ dɔɔr. Ɛ duŋ Kiir, ɛ duŋ Kiir la liŋ li̱th la White House. La kuäär a guam kä America la nɛy kɛ ɣɔw. Lo̱k kɛn Kiir Mayar. Ɛ kɛn bi Kiir Mayar kɔn bi piny wi̱i̱ kɔam. Ba sanction South Sudan. Ba kulɛ woc. Ba kulɛ ka̱m gat mi te dee mi thil te dee riɛm. Mi kɛn a dɛk, kɛn a nɛk. Bi kɔn an cu luny, bi kɔn cu loc kä Nathir. Kɛ cien a tuɔɔk kä Pibor, cien loc kä Pibor loc kä Nathir. Bi kɔn cu loc kä Nathir ban rɔ yo̱ pal piny. Bi mar kɔn diaal te thi̱n. Thim ni kɔn ɛ wulony. Ala ti näk pa näk gaat Pangak ti. Mi ci Kiir jiɛn wi̱i̱ kɔam mi ci gat rɔ̱diɛn min ca luɔ̱c kuän. Näk ca näk nɛ kä Pangak guam ɛ wulony. Bɛ cu par wec. But mi kɛn Kiir jiɛn la kä thɛr kuäŋ Junub kɛn tɛɛr diaal. Ala tɛɛr kɔn diaal thil gua̱a̱k kɛ thi̱n bi piny ɛ bak. La bi kɔn New Year bi kɔn a li banɛ wä cieŋ kɛɛr pay kɛɛl bi ŋuɔ̱n mi thaar. Ala bi kɛn rem ni rɔ ber yiër. Bi ŋak a yieth kɛn ɛ ŋak. Ɛn yieth gaat ben tiɛw kɛ ru wɛŋ guɛɛ ti ram rual kä Facebook ti cieŋ ja̱a̱n ɛ thil rual, rual, rual. Ci gua̱n dhuaar jiɛ muɔl ɛn ŋu rual kɛ yɛ. Ko kuay thok ja̱a̱n. Cɛ pɛlɛ cɛ muɔl ɛn ŋu lat ɛmɔ rual ɛmɔ. Ko mathu nyɛ buɔr. Ala gua̱n dhuaar jɛ la kɛ mathu nyɛ buɔr kuɛn jɛ ni mëë nyal gua̱thu. Ciek ci nyɛ liɛth. Ala wä tëë nyiman mɛ rual, rual, rual. Cɛ gua̱n dhuaar jiök kä muɔl ɛn ŋu rual kɛ yɛ. Cɛ jiök ɛ nyuur kɛn wi̱i̱ ma̱a̱c. Nyuur kɛn wi̱i̱ ma̱a̱c. Tɛ wec Kiir thil mi gɔaa te thi̱n bi ŋak a yieth kɛn ŋak a te bi yɛ cak cukul bi nɛ wi̱i̱ yɛn ɛ keth cu lam tɛr kɛ mɔ. Keth dhua̱a̱ thi̱n. Ɛ jɛn thuɔ̱k keth kä dee bi keth wä nhial. Yɛ run kul wi̱i̱ ni keth dap mecdun i̱ pan kä ji̱ mec yɛn jäl kɛl bia dak nyɔk. Ala wä nɛ ram jäl yɛn kɛl la mecdun tɛk ɛ jɛl wä nɛ bia yieth thaar. Yɛ ciɛ kɛ ca kuk yɛn cia yieth yɛn mecdu. Ala kun a pä nar piny cia man nyɔk. Nɛy ti kɔ̱kiɛn ti pan te kui̱ ti kula rɛy bikɛ ko̱r nyɔk. Ala bi ji̱th kɔn ji̱ wi̱i̱ ma̱a̱c. Ala la ram a yieth kɛn ɛ ŋak. La lim ni kui̱ ŋak, ŋak thuɔ̱k bi ko̱r ben kä la̱a̱c. Mi ŋuɔ̱t wun wi̱i̱ kɔam. But kui̱ cɛ kɔn puɔ̱t. Adun ala wä luak kɛ thian lɛ la pa̱t rɔ. Ko dɔ̱ŋ bɛ kɔn kulɛ wi̱i̱ a pɛlɛ. Kä ji̱ dueerä diaal, ji̱ dueerä diaal a ko̱k kɛ wä luak Kuɔth. Ko thilɛ, ko gua̱n dueerä thilɛ gua̱n dɔ̱ŋ la wi̱i̱ thi̱n la rin wi̱i̱ luak Kuɔth, but cu nɛy ti kɔ̱kiɛn cu ti thɛm mi ci ka̱ŋ lat cu mat kɔɔru. I̱ cɛr kɛ ji̱. Ala wä kap dueeru, kap ɛ ɣa̱cdu, bɛ ram a ɣa̱cdɛ kap. Kɛn kɔn ɣa̱c tëë jäl kɛ kɔn dɔɔl luäŋ kɛ piny. Kɛn kɔn ɣa̱c tëë jäl kɛ kɔn dɔɔl, ɛn di dee la̱ŋ na kɛ 2015. Mëë la̱ŋä na kɛ 2015. Bia cuɔm ni mal ji̱ nuɔp lɛɛr riɛŋ. Riɛŋ nɛ. Cuɔm ni mal ji̱ nuɔp lɛɛr pual pual, pual pual. Yɛn pɛl pɛl in pɛth kɛ cärä ti nyin gɔw. Ɛ 2015 dirɛ mɛ kamɛ jɛ raar. Riɛŋ nɛ, riɛŋ nɛ. Riɛŋ nɛ ji̱ mat cäri, mal a ben leny mal. Tɛ mal mi cɔk leny tɛ. Ciɛ diɛn mal mɔ dɔ̱diɛn dɛl ɛ cak. Bɛɛr ko bɛɛr. Ɛ kɛn nɛɛkun te ci loc tɔ̱ɔ̱c. Tɔ bia ɛ bɛɛr ci loc tɔ̱ɔ̱c. Riɛŋ nɛ, riɛŋ nɛ. Riɛŋ nɛ ji̱ mat cäri. Mal a ben leny mal. Cuarɛ ŋaŋ ni ko̱ri, go̱r nyin tiɛn ni duel wal, ŋot kɔn kɛ both kɛnɛ rɛw i̱ cu nyin tiɛn ni. Kɛn kɔn ɣa̱a̱c tëë jäl kɛ kɔn dɔɔl luäŋ kɛ kä piny. Ɛ di̱t ɛnɔ kɛ 2015 lueek kɛn a. Lat na riet ti buɔ̱m buɔ̱m ca liŋ. Lat na cuŋ, lat na cuŋ ni thal niak lak bar. Palɛ. Yɛ mi cɛ wec jiök ji̱ la tɛ ca dee bɛl. Kɛ cɛ na kɔn läŋ cɛ na la̱a̱ŋ. Ɛ tɛ thal ram la̱ŋä. Bar ni wec kɔn ɛ bar nyam ca ni puɔ̱t bi ni kɛ Doctor Thaiman bi ni luny kɛ Doctor William. Ko kum da, kum da, kum da, kum bum bum. Ca ni pɛl, ca ni pɛl kɛ Jubɛ. Ko ba mɛ kɛ wä luɛl piny tin kɔ bi ni kulɔ jal la mɛn. Ciɛ ni tekɛ jiɛɛr ti mi̱th kä thiec. Ni ca yiɛn kɛ Jubɛ tin ca la kaak the rest. Kɛ Jubɛ cäŋ luaak Kuɔth ci raan wä thi̱n. Ca mi ni kuän kä jiɛɛl. Ala Kiir Mayar cɛ dee yɛn ko gua̱n dueer, thil gua̱n dueer mi dee gua̱n dueer yɛn. Thil jɛ dee wa, thil gua̱n dueer mi yɛn gua̱n dueer, thil gua̱n dueer mi luk gua̱n dueer. Yɛn nɛ ti gua̱n dueer mi yɛn a karɛ mi nɛn. Ca nɛ pɛl kä Jubɛ kɛ ɣöö ba mi kɛ wä lal piny thi̱n kɛ ba nɛ la̱th kɛ ba tet kɛ wä la̱th jɔk. Kɛ ɣöö jɛ la la lɛl na la no̱o̱ŋ ni ji̱ kä Jubɛ ba mac du lal piny. Bɛ la̱th ni tet kɛ jɔk. Duŋ a jal la cu lam tay kɛ thäm ji̱n la nyam pay kual. Ca nɛ pɛl kä Jubɛ. Ala bi nɛ yɛ guic ɛ gɔaa ɛ mal ɛmɛ. Kɛ ɣöö mi ci kɔn ji̱ kac kɔn ka̱ny ni ban ti thi̱n ɛ kac. Kɛ ɣöö mi cu lam mi ci raan ji̱ kac nɛ kac. Carɛ kɛ ba ŋi̱c rɛɛt. La nɛ wä kɛ duɔ̱p ɛn go̱o̱rɛ mi cɛ ji̱ gak nɛ bi nɛ gak. Mi jɛn i̱ cɛrɛ ɛ bɛ cɛrɛ bɛ kueth 24/7. Kɛ ɣöö thar ram dual kɛ ɣä. Mɛn wee ciöt rɛɛt, mi ciöt rɛɛt mi thar i̱ dɔk mac pɛl kɛ tuɔtdɛ. Ɛn kɔn raan ba kɔn kɛ gek bä ŋua̱a̱ŋ copɛ pekdɛ. Ala ɛn kɔn raan ɛn ca cɔl kɛ lo̱k guäri a dol wän ji̱n wäth yɛn ɛmɛ kɔaru cia baŋ bi. Ɛn kɔn raan ba kɔn kɛ gek bä ŋua̱a̱ŋ copɛ pekdɛ. Ala wä nɛy te thi̱n. Ala bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ tɛth thar ɛmɛ lä nɛy ɛmɛ. Nɛy te thi̱n, nɛy te thi̱n ɛ mal kä Nairobi, nɛy te thi̱n. Mɛn ɣöö nɛnɛ bi ji̱th nap jɛ mi bi ram bä kɛ kac. Bɛ kac bɛ lat, bɛ ŋak ben bɛ kac dɛ nyɔk ɛ lat. Banɛ te thi̱n. Mɛn ɣöö ci ji̱th kuray ben, bɛ kɔn bɛ luɔk kul bɛ kul ŋuɔk ɛ jɛn. Bɛ kɛ jiök jɛn mal lat kɛ ni wal ko ji̱ mal kä South Sudan. Nɛy lat mal. Ɛ tuŋ gɔlä. Mi däk Junub. Kɛ kum kɔn te kɔn kum ni ŋuan däk Junub. Te kɔn kɛ wumɛr kɛ yuɛr mi seven min can te ni gäk kɛ dan gua. Min neighbor ran min thiak thiak dan däk kɛ jɛ. Ala kɛ jɛ kɛ African Union kɛ lu cɛ rɔɔdɛ united kɛ kɔn leny kɔn kɛ yio̱w kɛn African Union. Leny kɔn kɛ yio̱w. Ala yio̱w kɔn ji̱ South Sudan cam kɛn African Union including Egypt. Lo̱k kɛn kɔn lo̱k jiääk. Ala mi ci kɔn te mal. Ɛ candiɛn nɔmɔ ci kɛn ɛ nhɔk. Kɛ ku ɛ ben pɛlɛ jek ɛ tekɛ kui̱dan. Mi kɔn lät kɔn mal kɛ one day. I̱ ban lɔc kä Junub. Thilɛ gua̱dɛ kɛ nyin kiɛn jek thi̱n la bi kɛn kɔn keep away kɔ bi kɛn mal ku la lan i̱ ciaŋ ɛ ben riɛ bikɛ yio̱w kɔn kulɛ jek bi kɛn yio̱w kulɛ jek ni ji̱ lat ɛ mal ɛ. Kɛn ni ri jek yio̱w bä. Mi cikɛ mal cu lat ɛ tɛɛ thaak thok gua̱ bi ji̱ jek thi̱n la dee kɛn nhɔk cikɛ dee nhɔk ba mal ba lat kɛ one time. Bi kɛn a go̱r bi kɛn a delay, bi kɛn a delay kɔ bikɛ yio̱w kulɛ, bi kɛn yio̱w kulɛ naŋ, bi kɛn yio̱w kulɛ naŋ. Secondly, ca kɔn mi kulɛ yio̱w kɔn ci yio̱w kɔn ba lät kɛn cɛ buɔth nhial. Bɛ te piny ko ba ko ci yio̱w kiɛn yio̱w kɔn ci yio̱w diaal bi lɛ cam kä African Union. Bi yio̱w kɔn cu jiɛk forever. Ci kɛn mal nhɔk bä. Ci kɔn cuɔt thi̱n. Wumɛr ɛ thi̱n kɛ tuunɛ kä Jubɛ ko ca ɣöth kä Jubɛ wumɛr. Ca ɣöth kä Jubɛ ca no̱o̱ŋ mi Khartoum dak ca ɣöth kä Jubɛ. Wumɛr mi kui̱ kɛn yɛn mɛ liŋ. Ja thi̱n kɛ tuundɛ. Cɛ go̱r Junub Sudan bɛ tɛɛ mal cɛ rɔɔdɛ cuɔt piny. Yuɛr mi thɛbɛn ɛ thi̱n kɛ tuundɛ. Ala wä group Garaŋ ɔ thi̱n kɛn group kiɛ te ku ko̱l ɛ tuɔk. Ko nɛy ko ɛn kɛn yɛn liŋ ɛn mëë nɛy dee tuɔk ko̱r diɛ jɛ kɔn ŋäc yɛn cia ɛn te diaal ŋäc yɛn ɛn wee yɛn cia diaal cia nɛy dee jiɛk lɔm ŋäc yɛn kɛ rɔadɛ nɛy dee tuɔk ko̱r kä Junub te nak kɛ Nuɔr kɛ ciötdiɛn kɛ nɛy Garaŋ. Ala mi cuali di. Ji̱ tɛn. Ji̱ tɛn. Ala duŋ Garaŋ. Ɛ jɛ nööŋ ko̱r kä Junub Sudan kual wä use ni Riɛk Macar la tuul. Ko ba kɔm ba ku la ka̱n kä Kiir ci kɛn go̱r kɔm dee tɛk Kiir thil wec mi kɛn kä ko̱r dual kɛn puɔ̱t kɛn ɛ ti. Ku kɛn go̱r ba kɔm ba ku la ka̱n kä Kiir. Ci Riɛk Macar ku la ka̱n kɛn mi use la tuul ku la kɔn yuɔth kɛ la tuul. Ba kɔm ku la grab kä Kiir. By war ko ci kɛn ko̱r loŋ ba ku mi lɛl a Nuääri. A jɛn a tekɛ Nyandeŋ kui̱dan kɛnɛ pa gɛn a mum. Ko kɛnɛ tuɔk ki̱th kä Junub. But ca ŋɔak la kɛ thɛrkiɛn. Liŋ ni kam Nuäär kɛn ja̱a̱ŋ ci kam Nuäär kɛn ja̱a̱ŋ. Ala wä nan tharɛ. But ba bi use ni kɔn la tuul. But ɛn tɛ min ci kɔn ku pak la ci kɔn bi lɛ la tuul ni muɔɔr. Gua bi kɛ ɣöö thi̱n kɛn ji̱ lɔr ti la ko̱r ɛn nhɔk. Ko ci Nuäär pak ci guɔn ko̱r ni muɔɔr ca puɔt. Ɛ tɛ bi raan kui̱ ni gua bi raan kɔm ni jek thi̱n bɛ ku lar. Ko Nuäär na ter ŋak cikɛ ber ci kɛn a tɛr ci kɛn a luaŋ. Mëë kɛn bikɛ na bi nyɔk ter kɔm kɛ 2013 ca thɔl kɛn ca puɔt. Ca kith close. Bi ram mɔ ku jiɛn bɛ kɔm dɔ go̱rɛ Kiir. Nyandeŋ ɛ kɔm dɔ ku kɛn kɔm cuada ku go̱rɛ Kiir kɛ go̱rɛ. Kɛ kɛn däman pa gɛn a mum gaat Garaŋ. Ko group Garaŋ jɛn däk Junub. Thil ɛ riɛk jɛ Junub dak jɛ kɛ dor ŋuan. Dual kɛn kɛ rɔk rɔk kɛ bikɛ rɔ pith ku kɛ lɔ go̱r Nuäär. But ca ŋɔak lar kɛ thɛrkiɛn li̱n wee Riɛk Macar ci Riɛk Macar. Riɛk Macar wa use ni la tuul. Ko mi la yuɔth kɛ ni ciaŋ ba use. Ba nɛɛk ti la baŋ a tɛɛr ti ba kɛ ben use ba kɛ ben dak baŋ. Kä duɔ̱ɔ̱r thar a jakä kɛ kɛn ciɛ Nyaadɛɛŋ tuɔɔk kɛ kɛn. But it's none of my business ko min cä nhɔk. Ci kɔn te ki̱th ni diaal. Ca bi la go̱r ki̱th tuɔɔk kɛ jɛ. Te kɔn kɛ ki̱th ni ti ŋuan. It's none of my business ko tuɔɔk ca ku la tuɔɔk di kɛ ŋam yɛ tuɔɔk kɛ cuŋ ku la te di bi na loc thin. No, ci kɔn te ki̱th ni diaal. Ala bi ram ku la ni ki̱th.